ya korti atum phan nilitum all India Service Students Union na hian pen nalitum funding na ching dulo la pe chulo nilitum nakachom khateng pe nalitum ke bang apo pini nilitum press meet ki donang ko alamthe bangkala pulo nilitum all India Service Students Union mahakapat hei lo pupen bala so song ke form lo pupen sa tamen itu isi aron atang do nitum constitution ateng ben si claim nang jikidam nang ji asai ata claim pon bom tam pon bom mason si hada nitum constitutional law nitum aron ketok dak do je nola election na hut bang ke ajar election tamik council pen arlo election punon by state pen election punon ba central pen punon election punon tame election ar hui bang ke labang so asong ke suspend ji putok do laso teng ben sipini जैसे मैं पे निरे तुमला ऑल इंडिया का डिसीजंस यूनियन सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमिटी पे अब ब्रांच तुम फान जैसे मैं पे रीजनल हमरे रीजनल कमिटी नीले ब्रांच ना पे दिफु रीजनल कमिटी या तुम फान ने तुम सेंट्रल पेन के पचिनी पंजीता ला alam thegala puhan no non la MLA kilika hut जैसे मैं पे के abang tinta democratic country lo abang thu ke do lo bang thu bang thu ba citizen India citizen atum an ke itu vote ki pijita rights do la pen leader ba kecepatan abang thu phan ke mission kang ba jita rights do so posi ne tum all India ka business union pe ke pathik pon aron tang pen si pina pen bang ke militum central executive committee pen pangdak pon tang lo je pina ni phai hini jang ni po achiklo pina pen bangke la all India Car Business Union bangke temporarily suspended lo la si abang putin la all India Car Business Union lo ke doan Central Executive Committee atum an la pen ke Hamphang Regional Committee atum an Difu Regional Committee atum an nili branch atum an abang putin sedami pina pen bangke la bang so song bangke temporarily suspended dalo lasi nang itu pina pen bang ki ko mar bang pu bang sin nang itu non la ke bang ji MLA kili galong nang itu ko mar bang pu bang sin ni kaching sama nang itu jung pe nang itu ni kaching sama bang pu bang sin cerap dun longpo la pen ki nang itu ko mar party hasin ni kaching sama nang itu methang jung ban bang ke nang itu cerap dun longpo setame lalo all India Car Business Union amendment bang ke la kuman ne abang wani kaching sapu pen bangke vur rek pidulong lelo la pen ke kuman ne aphan la bang so song pen sali chu andun bangke la song bangke avidat nang pu ba long lik la lojo asi la bangke la temporarily suspended bangke bola MLA kili a result ke klang anar ni kalasi itu Central Executive Committee pen bangke suspend pon iglo la ke May 8 long an pen May 6 के रिजल्ट ला po 6 lo di la pena phian bang ke aku song kai ateng kai mang se ko plan pon tu badam tu po stamela election non la pina pen mola pila election army ta lo la pe mola result bang ke nang le tum ning ke hang abang phi ko mar ma nang tum ning ka ching sam la le vote pi do non la pen ke nang le tum ning hang le puta ke chira do long po personally pen bang ke na jo lasi nilitum Central Executive Committee ban stami pina pen bangke nilitum stami song amen pen ki komane aphansi kacharab dunji komane phansi support dunji bu bangka velo nilitum stami chilara pe ladak doan pusitami la bangke nilitum song pen bu bangka rilo nilitum ase individual hoi pen kachalange siwa ta hai bu meni stami song amen pen nilitum pina pen bangke komane phan ba bu support ji pusitami nilitum la bangke individual hoi pen sini plan pon po dam pon ipu nitum Central Executive pen sitami la analo